Сираттағы құтлау юлдары Хайбулла районы Бүребай ауылына юллана. Ошы күндерде әсейбед Миңнур Хәмзәғыды һәм Урал Вәли улы Нураевтар мәрген туйларын қаршылай. Оларды бірге яшәүдәріне 35 ел тулу айқанлы құтлайбыд. Қәдірлі атай, әсей. Һәдді матур ғүмір байрамығыз менен ихлас күңілден тәбрик итәбез. Бізге ғүмір бүләк иткәнегез, тура юл күрһәтүсе маягыбыз булганыгыз өчен һеҙгә мең рәхмәт. Берһенен берһе шаян 4 баланы тәрбияләү еңелдән булмағандыр. Ул кызларыгыз өсөн шатланырга гына түгел, көйнергә лә тура килгәндер. Быны без әлбиттә үҙебез атай әсәй булгас кына аңланык. Кадерлеләребез, бүген һеҙгә күңел түренән сыҡҡан рәхмәт һүҙҙәребеҙҙе юллайбыҙ. Ағым һыуҙар кеүек ғүмер үтә. Үтһен әйҙә, ул гел шатлыҡта, йәшәү йәме, донъя именлеге, юлдаш булһын һеҙгә һәр саҡта. Ер йөҙөнөң бөтә матурлығын килә бөгөн бүләк итәһе. Донъялығы матур һүҙҙәрҙең дә иң йылыһын килә илтәһе. Сәләмәтлек ташламаһын ине, һәр юбилей үтһен шатлыҡта, йәшәү йәме, донъя именлеге, юлдаш булһын һеҙгә тормошта. Хөрмәтле Миңнур Хәмзә ҡыҙы һәм Урал Вәли улы Нураевтар, изге теләктәргә беҙ дә ҡушылабыҙ. Һеҙҙе матур ғүмер байрамығыҙ менән тәбрик итәбеҙ. Киләһе йыр һеҙҙең өсөн. Һәр кемдең дә ғәзизе бал